O ziu Ghjuvà, chì t'hai? Oh! O nipote. Oh zì, oh zì, sò cuntrariatu, sò cuntrariatu! Di cosa? Sò andatu à l'interramentu d'un grande amicu. Un grande amicu? Quale hè stu grande amicu? Hè un amicu ch'aviu nant'à Faccia di Vechju, Facebook, Facebook. Facebook, si mette nant'à Facebook. Facebook. Hè un grande amicu, mi chjamava u fratellu, u fratellu. Fratellu. Sò andatu à l'interru. Cosa t'hai? Era malatu? Hè fattu seccu! Hè fattu seccu. Allora, purchè s'hè arrestatu? Ma u peghju chì, annant'à Facebook, t'avia 2500 amichi! Po, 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 po. Ma à l'interru, zì! Trè, trè, micca trè! Trè! Trè, u preti, u preti chì facia a messa, una granoccia di ghjesgia è eiu. Una disgrazia! Tanti amichi annant'à Facebook, Faccia di Vechju, è u tipu hè mortu cum'è un ghjaccaru! Hè una disgrazia! Facebook, una scruccunaria! Ah, quista hà ragione. È allora, è tù, zì? Uè, tù chì chitarra? Tù l'hai, amicu meiu? Oh, n'aghju trè, micca di più. È bè, vedi, avè trè, ma trè sicure, chì 3000 nant'à Faccia di Vechju, hai capitu? Sò gramafeni di chitarre, megliu, zia, pare gramafeni chì sò cuntrariatu di vede un scumpientu cusì. È gratta, gratta, gratta. Puttana miseriaccia, quandu ci pensu, questu hè mortu cum'è un ghjaccaru. Trè, trè! Sì, ma ti sona à tè, ti saluta. I to corni, zì. Tocca eiu, eiu. Porcaccia miseriaccia.